Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгін біз 560 есепті шығарамыз. Шетен ағашы 100 жыл өмір сүреді дейді. Мынау ағаш, иә, шетен ағашы осы мысалы. Иә, осы ол 100 жыл өмір сүреді. Ал мынау ағаш қайын ағаш болсын, иә. Мынау шетен, мынау қайын дейік. Енді қара, мында қайнын өмір сүру мерзімінің 3-тен 2-сін құрайды дейді. 100 жыл ол 3-тен 2 деген бөлікті құрайды. Бізде барлық бөлік белгілі ма? Белгісіз қайнының 3-тен 2-сін құрап тұр ғой. Онда ол белгісіз. Бізде қайынды табу үшін біз не істейміз? 100-ді бөлеміз 3-тен 2-ге. Бірінші бөлшек өзін жазамыз. Натурал санды 2 мен 3-тің орнына ауысамыз. Ауыстырдық. Мында 50 болады, мында 1 болады. 50 түшке өтеміз, 150 бөлеміз 1, 150, 150 жас өмір ол немене, мына қайын өмір сүреді. Ал 100 жас ол шетен ағашы.